dysgu. Dwi'n isio dysgu rhifo a dysgu sut mae adio. Dwi isio dysgu dreifio bws fel Mr Kirienko. Dwi'n isio dysgu'r wyddwr a darllen drwy'r holl dymor. Dwi isio dysgu dreifio bws sy'n chwrnu fel hen tractor. Dwi'n isio dysgu'r amser bob munud tan ddydd Gwener. Dwi'n mynd i ddysgu dreifio bws. Wel, pan fod i'n fwy o lawer